Чу, гілей кокали, учу, історія спіраля. Сейчас еще кто-то поет, так я, у нас такой есть нарейка, как в повороте поет. Да. Серьезно? О чем я тебе говорю? Слушай. Сусуаусі з дійною Венадейна. Прєш кілюс не тут не дойна палікея. Скадач лейко ідея. Тик-тук-тук і шляй скинув я. І суаус у пасаулі. Грошню сакі нюс. Палікоу лейко і статі мам. О, роль вошел. Очень я в этом классе я был тогда. Серьезно, когда вот этот альбом был, 95-й год. Ой, конец уставки. Я школу 91-го закончила. Dešimtis metų kelių laikmečių ratai laikas ryšį tarp kartų nutraukia mūsų tėvų vaikų karai traukia aš tikiu į laiko galį jaučiu istorijos spiralę. Oh.